السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديالنا الاول لا كونتينيتي. اذا هذا الدرس هذا بالنسبه للشعب صراحه بالنسبه للشعب العلميه كلها كاين بعض الفرق بالنسبه للعلوم الرياضيه وشعب العلوم الجبليه غادي نطبقوا ليه غادي نشير ليه في الدرس. اذا نبداو لا بروميير بارتي لا كونتينيتي اون ان بوين لا كونتينيتي ا droite et la continuité à gauche. شنو كنقصدوا بلا كونتينيتي ان بوين؟ شنو معنات لا كونتينيتي ا droite؟ شنو معنات لا كونتينيتي ا gauche؟ الملاحظه الاولى هو ان هذا الدرس غادي يكون ان شاء الله مفصل، يعني غادي نشوفوا جميع تفاصيل الدرس، غادي يمر بنفس الطريقه اللي كنشوفوا كنقراوها في القسم. علاش اختاريت هذه الطريقه هذه؟ علاش اختارت ان الدروس تكون مفصله، يعني نشوفوا جميع التفاصيل باش في اي وضعيه نكونوا فاهمين مزيان، اي وضعيه نقدروا نتجاوزوها بسهوله. الاختصارات كيف ما كتعرفوا لي ريزومي او لا ديريكت لي زيكزيرسيس دائما كيكون كاين دي بروبليم في لا كومبريونسيون، يعني من الاحسن نشدوا الدرس بالتفاصيل ديالو باش كنفهموا مزيان الدرس. اذا نبداو بالاكتيفيتي. دونك هنا اون اكتيفيتي، واحد لا كوب عندي سي اف مرسومه. On se demande de répondre aux questions suivantes, aux trois questions. Donc la première question, quelle est déterminer f de 1 ou limite x envers 1 f de x. اللي غادي نقول لكم اول حاجه هو ان هاد لا كونتينيتي درس متعلق بلي ليميت، كنسميوها ايضا لي ليميت الى كونتينيتي. لي ليميت انا دايرهم في لاشين، نديرهم بشكل مفصل، كنظن ان شاء الله الا تبعتهم كامل غادي تشدوا ليميت 100%، يعني اللي عنده شي مشكل في ليميت يعاود يراجع لي ليميت وغادي يشدهم ان شاء الله 100%. الوغ قبل ما نطبقوا هادشي ضروري تشوف لي ليميت باش هاد الدرس هذا ما تبقاش فيه مشكل باش تفهمو فاسيلمون. اذا لا بروميير كيسيون ديتيرميني اف دو 1 ليميت اكس انفير 1 اف دو اكس، يعني عندنا واحد لاكوب مرسومه طلبوا مني نحسبوا ليميت اكس انفير 1 ونحسب اف دو 1 نحددها غرافيكمون. لاحظوا لاكوب دو لا فونكسيون اف هي هذه. دونك هنا بور لا كيسيون الاولى ديتيرميني اف دو 1. اف دو 1 كيفاش كنديرو نحسبوا اف دو 1؟ Alors f de 1 égale, donc graphiquement, je vois graphiquement que je 1, aucun niveau la projection orthogonale, aucun chauffe le point d'intersection مع la courbe, donc le point d'intersection مع la courbe finalement, le point le point exclu de la courbe, il ما دخلش مع la courbe. ولكن A هنا عطاونا هاد لا رومارك سي A est un point de CF. Donc l'arc de la courbe فيها واحد البوان جات ايزولي معزوله، واحد البوان جات هنا ابارتيان سي اف، يعني ليماج دو 1 ما غتكونش هنا غادي تكون هنا، دونك ليماج دو 1 غتكون هي 3. هادو لي زيكزامبل نادرا رارمون فاش كنشوفو لي زيكزامبل بحال هكا، ولكن خاصنا ضروري نعرفو نخدموهم. دونك هنا ليماج دو 1 ما غاديش نخدمو بهاد هنا لان عندي هنا فراغ، هاد لو بوان ني با انكلودون نابارتيون با للسي اف، هاد لو بوان هذا. دونك لو بوان اللي كينتمي للسي اف هو هذا، وليماج دو 1 سا فا اف 3. دونك اف دو 1 ايكال 3. اون ا ليميت et on a limite x envers 1. La deuxième question, ou la même question, on a limite x envers 1. Donc x envers 1, هنا x envers 1 ماشي بالضروره هي f de 1. donc graphiquement كيفاش كنديرو نحددو x envers 1؟ x envers 1 نورمالمون كنشوفو من لي دو كوتي، حيت هنا ما قالش ليك واش ا droite ولا ا gauche. حنا شفنا سابقا كيفاش كنحددو لي ليميت غرافيكمون، دونك اللي ما شافش كيفاش نحددو لي ليميت غرافيكمون يرجع يشوف معايا كيفاش كنحددو لي ليميت غرافيكمون. شنو كنقصد بهادي؟ كنقصد واحد لاكوب كتكون مرسومه وتيطلب منك تجبد لي ليميت من الشكل. هاد لي تيب دو كيسيون سبق لي خدمتهم في لي فيديو قبل. دونك ليميت اكس انفير 1 ها هي فين كاينه واحد. lorsque x s'approche de 1 كيقرب من واحد كاينين جوج ديال الاتجاهات، كاين 1 بلس يعني ا droite de 1 و 1 موان. 1 بلس هي الجهه هذه و 1 موان، دونك كاينه الجهه هذه هي 1 بلس وكاينه الجهه هذه 1 موان. Alors soit 1 plus soit 1 moins, si on fait la projection orthogonale, donc l'image غتكون هنا مثلا هذا اللي كاين هنا، وهنا نفس الشيء درنا لا بروجيكسيون اورتوغونال غتكون ليماج كاينه. اون توكا شنو غادي تكون شحال ليماج هاد لي بوان هادو بجوج غتكون هي 1
c'est-à-dire la limite égale 1. Donc limite en 1 égale 1. Par contre, l'image égale 3. Je nous كنلاحظوا هنا كنلاحظوا بأن هاد la limite différente هاد l'image, la limite différente de l'image f de 1. و donc شنو كنقولوا في هاد الحالة هادي؟ كنقولوا f n'est pas continue, la fonction n'est pas continue في 1. Donc هذه لا remarque اللي غادي نسجلوها ولكن قبل قالوا لنا واحد لا كيسيون اسكو CF est continu en 1 نشوفوا حنا CF ماشي غنشوفوا f نشوفوا CF واش continu في 1 لاحظ هنا CF هي ما متصلاش صراحه في 1 مقطعه انا عندي الشكل بحال هكا باش يبان لي ما هي مقطعه بحال هكا دونك ولكن لي با ديفيني هنا بحال هكا ونعاود نفس الشيء دونك راها ني با كونتيني في 1 لا كوب مقطعه n'est pas continue. Discontinue en 1. Il n'est pas continue, la courbe ne tasslash, donc, je vois la question est-ce que CF est continu en 1? CF n'est pas continu en 1. N'est pas continu en 1. Là, il va dire une remarque. Remarque. Donc, on a la limite différente de l'image, limite x tend vers 1. Là, donc, il y a une limite différente de l'image. Donc, on a un point de discontinuité différent de f de 1. On dit que, alors, on dit que, donc, dans ce cas, on dit que f n'est pas continu en 1. Donc, vous l'oubliez, f, le CF, f n'est pas continu en 1. Alors, qu'est-ce que vous continue en 1? Quand vous continue en 1 lorsque la limite c'est l'image. Donc, voilà la définition de la ligne de ولكن هذه لا remarque اللي استنتجناها. شنو درنا في هذه الاكتيفيتي ولا في هذه لا كيسيون؟ حسبنا ليميت في 1 حسبنا f de 1 لاحظنا كاين واحد الفرق f de 1 différent limite lorsque x tend vers 1 بالنسبه ل CF discontinu en 1 ما متصلاش مقطع في واحد دونك هنا كتبنا هذا المارك هذه on a dit que lorsque هاد الليميت كتخالف لنا ليماج في هذه الحاله كنقولوا on dit que f n'est pas continu en 1 voilà la définition اللي غادي نديرو كتكون واحد الفونكسيون كونتينيو في 1 si et seulement si هاد لا ليميت خصها تكون تساوي ليماج. Donc, on passe maintenant à la deuxième question. On va le cours d'Yama. Donc, pour la deuxième question, je vais mettre la deuxième question. Je passe. Alors, pour la deuxième question, déterminer f de moins 3 et limite x tend vers moins 3. On a, alors, f de moins 3. f de moins 3 de même, il y a moins 3 sur l'axe des abscisses. Donc moins 3 qui est là, il a bien de l'image, qui est la projection orthogonale. Alors moins 3 qui est là, il y a l'image qui est l'axe des abscisses. Ou l'image qui est l'axe des ordonnées. Et il y a l'axe des abscisses, ou l'image qui est l'axe des ordonnées. Alors, moins 3 sur l'axe des abscisses, il y a la projection orthogonale. Donc, la projection orthogonale coupe, de la droite coupe CF en ce point. Et là, quand il y a l'ordonnée est 0. Donc, f de moins 3 égale à 0. Limite x tend vers moins 3. Limite x tend vers moins 3. Limite x tend vers moins 3. f de x la limite هذه شحال تساوي دونك moins 3 هو العدد هذا الا قلنا الليميت يعني كنقولوا x s'approche de moins 3 كيقرب من moins 3 ودائما تنشوفوا في الجهات بجوج كنشوفوا à gauche و à droite دونك لاحظونا هذه هي moins 3 الا شفنا سوا في الجهه هذه سوا في الجهه هذه ودرنا لا بروجيكسيون دونك اون طومب في لو ميم بوين دونك لوردوني غيكون هو 0 يعني ليميت بحال ليماج في هذه الحاله هذه. وهنا فعلا علاش ليميت تساوي ليماج؟ لاننا فعلا كنلاحظوا لا فونكسيون كونتينيو في موان 3 ما مقطعاش غادا تاصله في موان 3 هنا كنقولوا f est continu en moins 3. Alors
La question est qu'est-ce que vous remarquez? On remarque que limite f de x, x tend vers moins 3 égale f de moins 3. Donc, f est contenu en moins 3, d'après la remarque Leclerc. Donc, f est contenu en moins 3. C'est une limite égale l'image, c'est la fonction continue moins fait. On passe maintenant à la dernière question. La dernière question, je on a déterminé f de moins 2, limite à gauche et limite à droite. Donc, la troisième question, on a f de moins 2. De même, f de moins 2, qui veut que je l'exploite. Donc, je fais moins 2 sur l'axe des abscisses. Alors, moins 2 sur l'axe des abscisses, il y a moins 2. Aucun dire la projection. إذا la projection, normalement, غادي نشوفوا بأن ربما غيتقطع علينا هنا وهنا، ولكن هذه العلامة هذه كتدل على أن هذا البوان ما داخلش، يعني لو بوان اللي داخل هو هذا. فاش يكون لو بوان داخل كنديرو نقطة، هادو لي نوتاسيون كونسيرنون لا كوب en général. ملي كيكون لو بوان يعني هذا لو بوان راه كينتمي لا كوب، ملي كيكون هاد العلامة هذه يعني هاد النقطة هذه هاد لو بوان هذا ما كينتميش لا كوب. Alors moins 2 donc l'intersection ما غاديش ناخدو هاد لو بوان، غناخدو لو بوان تحتاني وغادي نقراو لوردوني توجور ليماج كنقراو لوردوني. يعني هذا الترتيب تمشيو لموان 2 تنديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال تشوفوا لو بوان دانترسيكسيون ومن بعد كنقراو لوردوني. دونك لوردوني هي 1. Alors l'image de moins 2 égale à 1. هادشي شفناه في لي فونكسيون في فرانكومان في 6e. Donc l'image de moins 2 égale à 1. Pour la limite à gauche et limite x tend vers moins 2 moins f de x, limite à gauche. Alors moins 2 هنا ولكن moins 2 moins à gauche جهة هذه، ولكن نبقاو قريب حيت moins 2 moins كاينين à gauche de moins 2 ولكن تنبقاو قريب هنا. نفس الطريقة بحال غادي نقراو ليماج، alors كنبقاو قريب هنا وكنديرو لا بروجيكسيون. دونك غيعطيني هنا، دونك ليماج غتكون هي 1. Alors, limite moins 2 moins, il y a 1. Et limite x tend vers moins 2 plus f de x. Limite, dans ce cas, limite x tend vers moins 2 plus, il y a moins 2, j plus, il y a j. Donc, moins 2 plus, il y a j. Où il y a déjà la projection, il y a presque très proche de deux points. Alors, la projection va dire faux. Donc, elle dit là, l'ordonnée est هو 2. Donc, là, on a la limite à gauche différente de la limite à droite. La limite à gauche différente de la limite à droite. شنو هي la remarque? La remarque اللي غادي نديرو أو لا غادي نقولوها غير شفويا. Donc, limite هنا أو l'image moins 2 égale à 1 تساوي limite à gauche. فهاد الحالة كنقول f continue à gauche. Et là, je suis GRI continue, le point d'arrêt donc continue à gauche. J'ai à gauche de 1, de moins 2. Mais à droite n'est pas continu. Le point là n'est pas continu. Donc, je vais l'image de moins 2 différent de l'image différente de limite à droite. L'image elle est différente de la limite à droite. هذه عطاتنا 1 وهذه عطاتنا 2. Donc, هاد l'image خارج هاد الصورة. في الحالة كنقولوا f n'est pas continu à droite de moins 2. إذا شنو استنتجنا؟ هنا تكلمنا شي شوية على la continuité à droite ou la continuité à gauche. Donc maintenant غادي نكتبو définition. On a terminé هاد l'activité. غادي نكتبو définition. Donc définition شنو غادي نديرو في هاد la définition؟ f est هذا le point الأول f est continu en 1. هذا هو le point الأول. f est continu en A. Continue en A. Si et seulement si limite f de x égale f de A. X tend vers A. De même,
F est continu à droite et continu à droite de A, si et seulement si limite x tend vers à droite de A égale f de A. Donc, فاش تكون limite تساوي l'image, كنقولوا continue en A. صافي. فاش تكون limite تساوي l'image, كنقولوا continue en A. فاش تكون limite à droite égale l'image, كنقولوا continue à droite de A. حيت هنا نحسب لا limite فقط à droite. باغي الفرق ما بين هنا نحسب لا limite A في جويه بجوج, ولكن نحسب لا limite فقط à droite de A. Troisième point, à gauche, le chien. Donc, on F est continu à gauche et continue à gauche de A, à gauche, d'accord? Donc, pour être clair, F continue à gauche de A, la phrase en anglais, si seulement si limite à gauche de A, le f de x égale f de A. Donc voilà la définition de la continuité. C'est la première partie du cours. J'espère qu'on a fait le chez. Dans la vidéo, je vous quelques exemples. Nous allons traiter. Merci de votre attention.